Ui, semamazanga itjen, taicu tja matatulutulu, taicu tja kakudakudan. Titjen a sevucul, izua tja kiqilja, aicu tja paukuz. Ka sicuayan, nu maya tucu nu kakipuzkel nu tiyap, tucu a qezemezemetj, muqizemiyan. Maya aicu a qipuzkel a savavayan, kataicu a ravarava, zemiyan i tua kinatevtevelan. Pai nu maya tucu a zemiyaziyan, izua aicu a ravarava, napudjadjalan. Sa, inika tjen a kemeljang, vaik anga kiqilja aicu a vana sa vavayan. Saka aicu a kiqiljan, izua nu vaik a semamazay i dudu taicu i qinaljan, paremek tu i vavua, i tua tja tapa, katua paremek tu i tua umaq, i tua kapacacapilj tua kina. Pai nu tiyatiyavanga zua sauqaljay, patagilj anga kemim taicu a savavayan. Pai ka nu kakisedjumak aicu a sauqaljay taicu a savavayan, qemauqav anga aicu a vavulungan. Saka aicu a sauqaljay, kataicu a qali, naicu a sauqaljay, pai tacungkelan a mavecil a kemim taicu a savavayan. Sa nu djinumak anga sevaljen a pasamazay tua kinatevtevelan. Saka aicu a pimazay tua tja kiqilja titjen a sevucun, an mapataqevan nu aya itjen, mapausep aicu a titjen a savavayan katua kipaula itjen. Masika nu maya tucu, nu inika tjen a mapausep a titjen a vavayavayan, kumalji tjen a mamazangilan, inika makayanga a kiqilja tja sika siasiaq. Nu kisudu, nu uri paukuz, na vavayan a kisudu a sangasangasan, vaik a kiqilja vavayan. Sema a sicuay nu kiqilja, izua i siukang a ka dumaken. Aicu a kiqiljan, vaik a sema vavua i tua tapav, izua nu sema tua tja cemkemken. Sa nu kadjamadjaman, pai vaik anga kipakim izua sauqaljay. Anu dumumak izua mauav. Tu dumumak. Cacu dinumak anga la kelju talapav aya. Namatazaza nu mauav. Aza timadju na dumumak. Cacu na dinumak anga kelju rapu. Nu dumaken, timun, tiamadju a sauqaljay, kemacu ta kenamain, ta avay, pinivintang, pakenama. Ui, taluza dinumakan. Aicu ta dinumak anga, aicu ta su cekelj, saka kita na ziani a paramu, aya, ziani a paramu icu kivalidi. Aicu a kiqilja kakudakudan nua titjen a sevucun. A pataqevan nu aicu, a pimazay tua savavayan a paqaqetjan. A sepuqay tua kinalingdjeljan. Masika, nu inika namapausep a tja sikudan a titjen a savavayan. Kumalji a mamazangilan itjen, neka anga nu pataqevan tua kiqilja.